Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May the Lord God bless you. May the Lord God bless you. May the Lord God, may the Lord, may the Lord God bless you. How old are you na? May birthday, Ben. Kiss na. Wish. Asang lighter? Ano ba? Pinatwinkle sa una ba? Lighter. Sige, wish na lang in mind. Unta maka-iPhone. Unta maka-iPhone. Hope I'm gonna make your wish come true. Sige na, let's eat na to, Gidar. Sige na, ikabala ka. Kainahan ni picture, mga istolindoy. Amo, tag-asa naman to sila. Sige na, ikaon na mo, while picturing. Ako sila. Birthday man ako. Labi, anak rago dada. Ay, itap lang laba. Ayaw. Pang YouTube. Picture sa daw mo. Si Bibong. Dito. 1, 2, ala. Ala. Smile. Anak ko. Mag-birthday. Dili ka siya. Asa man kanik nga na makaliha. Saluyo. Ana. Oh, bites. 1, 2, 3, smile. Agbay, Bong! Ipatindog ati, apin na itong balon. Bong, agbay si Mama Bong, kaya bigyan bitaw mo. 1, 2, 3, smile! Sapa! Gagi. Bukatis ko yan. Around ang video kay pang... Ay, tama na. Sige na. Ay, kagmin. Nice! Sa view sa kadagatan. Blue. Ay, ganyan. Walibot nga guys, ma? Day, ano yun na lang sila? Tibing ka ng pangao. Walibot nga guys? Wala good eyes yun. Kay, yun tayo, ano, ata sa balay. Mabaldis ka. Mana may plato ka naman yung Pwede ka to. Ang mga boys, sumanam na sila ganina. Naguna-una na sila. Kita ko, sinita? Oh, sige. Ay, dili naman. Dili pang ano. Sila, sabuni usa. Wala lagi nag-play happy birthday. Favorite. Sige. Yellow ani, partner. Salamat. Hala sila, nakakuha na sila og kanang panga. Ate, sila ano te? Chen, tanaw na ko Chen. Sina? Chen, asa si? Full po sila brightness sa inyo. Ano, lubat sila. Ate, bawag si ano?